Pa e preparashon pa Poland, esaki ta tuma lugá den yüli. Esaki ta dentro di e siman di 11 pa 31. E show final lo tuma lugá dia 31 di yüli. Kaminda ku mi ta bai representá Boneiru ku henter mi kurason i mi ta bai hasi mi bèst pa mi por hasi esaki. Sí, mi ta sumamente orguyoso di mira tres bunita dama ku a tuma e kurashi pa por partisipá na Miss Bonaire 2026 i pa ami e ta un e ta un honor di por ta un di e karanan ku por inspirá, motivá i enkurashá damanan tur pa asina tuma e kurashi di bin partisipá. I un mensahe ku mi kier a trese dilanti no solamente na nan pero na pueblo di Boneiru kompleto i tur e dama i hóbennan eigenlijk ku ta bezig ta wak mi ta pa nunka no no give up riba bo soño. Bai pa esaki pasobra bo tin un meta, anto mi ta spera ku e damanan aki tambe ta hasiendo esaki pa nan mes pa asina nan por krese personalmente i yega hopi mas leu den bida.